Prezidente Repúblika kondekora Embaixadór Singapura ba Timor-Leste no enkarregadu negósiu embaixada nian. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, segunda ne'e, kondekora Embaixadór Singapura ba Timor-Leste ho grau kolár Orden Timor-Leste, no kondekora enkarregadu negósiu Embaixada Singapura iha Timor-Leste ho grau Medalla Méritu. Kondekorasaun ba diplomata Singapura na'in-rua ne'e nu'udar rekoñesimentu ba sira-nia servisu esepsionál no kontribuisaun signifikativa ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu no integrasaun rejionál nian, liuliu integrasaun ba ASEAN nian. Embaixadór Singapura ba Timor-Leste hato'o agradese ba Prezidente Repúblika tanba fó rekoñesimentu ba nia kontribuisaun durante ne'e, no promete sei nafatin kria relasaun ne'ebé metin ho Timor-Leste. As I conclude my 3-year tour as the ambassador to Timor-Leste from Singapore, it's been my great honor and with great humility that I receive the Order of Timor-Leste.